Vous n'avez réclamé la gloire, ni les larmes, ni l'orgue, ni la prière aux agonisants. 11 ans déjà, que cela passe vite, 11 ans. Vous vous étiez servi simplement de vos armes. La mort n'éblouit pas les yeux des partisans. Vous aviez vos portraits sur les murs de nos villes, noirs de barbe et de nuit, hirsutes menaçants. L'affiche qui semblait une tache de sang, parce qu'à prononcer vos noms sont difficiles. Ils cherchaient un effet de peur sur les passants. Nul ne semblait vous voir français de préférence. Les gens allaient sans yeux pour vous le jour durant. Mais à l'heure du couvre-feu, des doigts errants avaient écrit sous vos photos « Mort pour la France ». Et les morts le matin en étaient différents. Tout avait la couleur uniforme du givre. À la fin février, pour vos derniers moments. Et c'est alors que l'un de vous dit calmement: bonheur à tous, bonheur à ceux qui vont survivre. Je meurs sans haine en moi pour le peuple allemand. Adieu la peine et le plaisir, adieu les roses, adieu la vie, adieu la lumière et le vent. Marie-toi, sois heureuse et pense à moi souvent, toi qui vas demeurer dans la beauté des choses. Quand tout sera fini plus tard en érivant. Un grand soleil d'hiver éclaire la colline. Que la nature est belle et que le cœur me fend. La justice viendra sur nos pas triomphants, ma Mélinée, oh mon amour, mon orpheline. Et je te dis de vivre et d'avoir un enfant. Ils étaient 23 quand les fusils fleurirent, 23 qui donnaient leur cœur avant le temps, 23 étrangers et nos frères pourtant, 23 amoureux de vivre à en mourir, 23 qui criaient la France en s'abattant. Pour toutes les personnes qui étaient à la conférence qui a précédé, donc cette chanson s'appelle L'affiche rouge, enfin c'est plutôt pour ceux qui n'étaient pas là. Cette chanson s'appelle L'affiche rouge, c'est un texte qui a été écrit par Aragon, c'est un texte qui à la base s'appelait Strophe pour se souvenir, donc se souvenir des résistants étrangers du groupe Manouchian. Et Léo Ferré l'a mis en musique ensuite pour inaugurer la rue Manouchian que nous fêtons aujourd'hui. Voilà. Beaucoup d'émotions, pardon. Je suis très heureuse d'être ici. Merci beaucoup d'être là. Merci d'être là, merci pour eux, merci pour le groupe Manouchian, merci pour la mémoire. Et à présent, rentrons maintenant dans notre spectacle Les femmes à la cuisine. C'est parti.
Je sors en courant du métro, mon cœur trébuche à chaque marche. La bohémienne sous son arche m'offre la main, je vais à vous. La rue dégrafe sa chemise et pend sa jupe de velours, laissant filer à contre-jour ses bas de soie. Je vais à vous. Même les fumées qui s'échappent du cul des tacos en furie ont des effluves de prairies à faire frémir. Je vais à vous. L'expert comptable est un poète, le fonctionnaire un chercheur d'or, même le flic a des abords de chef indien. Je vais à vous. J'emprunte la rue des délices, ma montre toque la chamade et continue sa dérobade à contre-temps. Je vais à vous. Le boulevard est un manège où chaque auto constellationne sur l'indomptable gramophone de mon amour. Je vais à vous. Ça fait tournoyer les bistrots dans l'heure des frocs de derviches et tourbillonner les cibiches jusqu'aux étoiles. Je vais à vous. Les lampions sont des aquariums où nagent venus des tropiques des hippocampes chimériques en eau troublée. Je vais à vous. Alors, la Bellevilloise, est-ce que vous voyez des hippocampes chimériques? C'est que vous êtes amoureux. Soudain surgit ta silhouette, mes jambes d'un coup se dérobent, l'univers glisse sous ma robe, à reculons, je vais à vous. La foule écrase ma poitrine, je défaille, mon souffle court parmi des jungles d'arrière-cour pour se cacher. Je vais à vous. Tu me fais signe de la tête, plus de salut, la chute est proche. Ma chevelure se raccroche au crépuscule et se dévoue. La lune ébrèche ton sourire, voici le point de non-retour. Plus question de faire demi-tour. Je suis transi, je vous l'avoue. Il n'est plus rien que ton visage, tes yeux miroitent le trottoir. Seules quelques marches me séparent de ton emprise. Je vais à toi. Le temps suspend sa déchirure, tout mon être s'anéantit dans tes grands bras au ralenti. Infiniment, je vais à toi. Nous aurons des nuits de vertige, des corps brisés par les étreintes, des ravissements que seuls empruntent ceux qui dérivent au creux des toits. Mais rien ne sera jamais plus beau, plus rutilant, savamment fou que ce temps où sous les arceaux, le cœur tremblant, j'allais à vous. Eh bien, bienvenue dans notre humble cuisine. Voilà, elle n'est pas si humble que ça ce soir. Mais par contre, je vous préviens, hein, c'est pas parce qu'on est des nanas dans une cuisine qu'on va parler chiffon et beau garçon toute la soirée. On a d'autres ambitions. Ouais, à bas le patriarcat. Ouais. Enfin, ceci étant dit, attends, on va quand même leur concocter un petit plat, non? Ah bon? Ouais. T'es prête, Hélène? Ok. Alors, en fait, j'ai un pote qui m'a envoyé une recette, je ne l'ai jamais testée, et je me suis dit que le public de la Bellevilloise, c'était parfait pour faire ça ce soir. Donc, il n'y a pas besoin de grand-chose, à part quelques mecs bien baraqués. Ah si, là j'en vois, c'est bon. On a ce qu'il faut. Vous inquiétez pas, mesdames. Alors, messieurs, sortez vos petits carnets.
Ouvrez grand vos oreilles, c'est pas une recette que vous trouverez chez Marmiton. De mercure, 20 grammes de chlorate, laissez cuire le tout jusqu'à ébullition. Saupoudrez de bromure, si la pâte se gâte, ajoutez 3 pincées d'azoture de plomb. Distillez le chlorure, délayez l'ammoniac, si la nitro durcit, prolongez la cuisson. Versez la glycérine, mais surveillez la plaque, vous risquez d'entraîner une détonation. Maintenant que l'azote a momifié la colle, il nous reste à trouver notre détonateur. Personnellement, je suis de la vieille école, privilégiant la mèche au tic-tac inducteur. Feuilletez l'aluminium, obturez l'entrée d'air, puis laissez reposer la charmante mixture. Vous obtiendrez ainsi, miracle culinaire, une bombe artisanale de la meilleure facture. Mon père m'a toujours dit, les femmes à la cuisine, voilà pourquoi je suis mot à mot son exemple. Rien de mieux qu'un soufflé de nitroglycérine pour rôtir le poulet et faire sauter la banque. C'est toi l'aîné, tu restes dans la bagnole. Si les condés arrivent, tu canardes à foison. T'étais le plus genou, donc c'est toi qui t'y colle. Tu resteras à l'arrière pour charger le pognon. Le mot là c'est Francky, si jamais le bas blesse, je compte sur vous les gars pour faire taire le vacarme. Pendant ce temps Roger, tu surveilleras les caisses. Si plomb pour l'employé qui fera sonner l'alarme. La main froide et ma pomme, pas le temps de faire la foire. Nous on ira fureter dans la salle des coffres. Comme on n'a pas des codes, on fera sauter la poire. Pour faire un beau braquage, faut être philosophe. 10 millions en diamants, 20 millions de francs suisses. Servez-vous les enfants, c'est maman qui régale. Ma bande de gangsters, c'est un peu comme mes fils. Je veille à partager d'égal à égal. Ça sert qu'à faire des mioches, voilà pourquoi je suis mot à mot son exemple. Moi mes Joe Dillinger, mes 6 têtes de pioche, je les ai éduqués pour faire sauter la banque. Les mains en l'air, les mains en l'air, c'est un hold-up, personne ne bouge. Si vous restez sage, tout se passera bien et vous pourrez rentrer tranquillement chez vos bonnes. De santé dans la salle des coffres. J'espère que t'as des boules qui est parce que va y avoir de l'explosion. Le maire de Marseille disparu dans la mer, le juge Agostini coulé dans le béton, l'avocat du barreau envoyé en enfer, le préfet de Bastia balancé du ponton. La morale du récit, tu la veux, c'est tout comme c'est qu'ayant écouté ce brillant témoignage, tu y réfléchiras à 2 fois mon bonhomme avant de me demander d'aller faire le ménage. Messieurs, dames, ceci est vraiment un braquage. Les mains en l'air, s'il vous plaît. Allez, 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 allez. Tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde. Voilà. C'est bien. N'oubliez pas que nous sommes armés. C'est bon. Et les enfants aussi, hein. Ah oui, nous, on dégomme les enfants. Allez. Et maintenant, messieurs et mesdames, on danse. Dans le sens que vous voulez, on s'en fiche. C'est tellement beau. Ne mettez pas de coups à votre voisin, s'il vous plaît. Surtout pas à votre voisin. Ah, ils sont pas mal. Vous êtes merveilleux, on dirait une prairie en été. Mon père m'a toujours dit, les femmes à la cuisine, voilà pourquoi je suis mot à mot son exemple. Rien de mieux qu'un soufflet de nitroglycérine pour rôtir le poulet et faire sauter la banque. Mon père m'a toujours dit, les femmes à la cuisine, voilà pourquoi je suis mot à mot son exemple. Rien de mieux qu'un soufflet de nitroglycérine pour rôtir le poulet et faire sauter la banque. Pour rôtir le poulet et faire sauter la banque. Pour rôtir le poulet.
Merci beaucoup. Bon, il faut quand même que je vous dise que, contrairement à cette chanson, en fait, mon père, je pense qu'on peut dire que c'est un homme féministe. J'ai l'impression que c'est une vocation qu'il a toujours eue. En tout cas, il m'a toujours raconté que quand il était adolescent, il défilait dans la rue pour le droit à l'avortement et qu'il vouait une passion sans borne à Simone de Beauvoir. Et pour vous parler un peu de mon père, l'enfance, avec lui, c'est une succession de transgressions joyeuses et de blagues qu'il me déclame sur des bancs pour que j'apprenne plutôt des poèmes plutôt que je me bourre le crâne à l'école. L'enfance avec ma mère, ce sont des fêtes berbères dans lesquelles elle dansait dans des robes colorées jusqu'à point d'heure du matin. Tu vois, Barbara, je suis revenue au temps caché des souvenirs, du temps béni de mon enfance. C'est un peu ça l'enfance, et c'est bien plus encore l'embuscade des fleurs aux lèvres du printemps, une nasse de billes qui rise un peu le temps et contient dans sa main comme un précieux trésor, un passage secret dont plisse le verrou, une écharde qui pleure à l'endroit du genou, la lampe du présent comme seule aventure qu'on contemple ébloui sous une couverture, la petite voisine aux épaules d'amande dont la bouche minaude et qui vous réprimande d'un ravissant baiser à vos tempes vermeilles, l'angoisse qui vous prend à l'instant du sommeil. C'est un peu ça l'enfance, et c'est bien plus encore une pluie verdoyante aux bordures des paupières, une lande esselée qui danse buissonnière, un carré d'espérance à l'arrière du décor, l'horloge souveraine au-dessus du tableau, tout l'être qui voudrait s'échapper de l'enclos, et soudain dans un flot de vacarme et de cris, la sonnerie déchue déroulant ses prairies. Alors sous le préau qui retrousse ses manches, on redevient sorcier, pirate, ou bien comanche, bandit de grands chemins, gitane, anthropophage. Qu'importe, on jette l'encre pour des îles sauvages. Et c'est bien plus encore l'embuscade des fleurs aux lèvres du printemps, une nasse de billes qui rise un peu le temps et contient dans sa main comme un précieux trésor, un muret d'interdit qu'on chevauche imprudent, la tartine de pain qu'on mord à belles dents, des contrées de soleil débordant du cartable, une lettre d'amour qu'on cache sous la table et qu'on voudrait garder sous des larmes profondes, ou bien plutôt crier à la face du monde. Et tout ça vous chavire, et tout ça vous affole, à faire dérailler les chemins de l'école. En parlant d'enfance et d'enfants, est-ce qu'il y en a certaines ou certains d'entre vous qui ont dû prendre une babysitter pour pouvoir venir voir le concert ce soir? Oui? Ah
d'accord, très bien. Alors vous avez dû prendre la dernière babysitter qui est restée à Paris parce que moi j'en ai pas trouvé. Du coup, je pense que vous m'avez volé ma nounou. Du coup, moi j'ai pris mon bébé et je l'ai laissé dans les loges. Alors je vais juste voir s'il va bien et je reviens tout de suite. Et alors rassurez-vous, je ne vous laisse pas seule. Je vous laisse en présence de mes sulfureuses musiciennes. J'arrive, bébé! J'aimerais jeter un œil à votre haras. J'aimerais tâter un peu la marchandise. Quand on débourse, on en veut pour son argent. Pour trouver la panacée, qu'on se le dise, il incombe d'être intransigeant. Mais je vois que vous avez fait de nouvelles acquisitions. Ce joli jeune homme, en effet, n'était pas en exposition. Enlevez votre redingote, que je toise la Camelote. Le buste est parfait, l'épaule un peu forte, le bras musculeux révèle le galon, le ventre est bien plat, la taille comporte tous les attributs d'un joli étalon. La cuisse est galbée, la jute l'atteste, tournez-vous un peu que je vois le reste. Faites des portées et des cabrioles, de jolies jetées et des génuflexions. La fesse est dotée de fermes au bol, de quoi supporter les assauts du giron. Enlevez le bas, soyons audacieuses, nous allons passer aux choses sérieuses. Mais Seigneur, quelle déception! C'est à peine un colimaçon. Au suivant. Au suivant! N'allez point me dire, ma chère congénère, que ce détail-là n'a guère d'importance. Celles qui prétendent n'en avoir que faire sont des hypocrites de la pire engeance. Nous voulons du sérieux de la tour de Pise, pas du serpentin maigre et déshydraté. Quand on met le prix, mesdames, qu'on se le dise, on peut exiger la qualité. Vous avez bien dans votre stock, dans vos articles en promotion, des hominides dont les stocks saura combler mon addiction. Messieurs, jetez vos redingotes, que je toise la Camelote. Ce grand mammifère, poilu comme un ours, est pourvu d'un manche à peine homologué. Quant à ce bel âtre, dont saillent les bourses, il n'a rien, madame, pour se distinguer. Ce Jules trapu, qui joue les prodiges, semble gratifié d'une piètre tige. Voyons ce novice qui cache ses doigts et possède les abords d'un freluquet. Les bras sont flués, il y a quelques mois, le garçon jouait encore au bilboquet. Enlevez le bas, je reste curieuse de voir ce que cache votre barboteuse. Allez, mon petit
miracle, les enfants. C'est une trompe d'éléphant. Ah, tous ces corps d'Apollon, ça donne chaud, messieurs, dames. Hein. Bon, après, faut pas être trop jalouse, quoi. Et toi, Nawel, t'es jalouse? Nawel? Nawel, es-tu jalouse? 20h30. Non. Ah ouais. Où est-ce qu'il est? Où est-ce qu'il est? Ah, te voilà. Ça sera que tu rentres? Adieu, je pars, c'est mérité. Loin de tes infidélités. Ne dis pas non, vieux scélérat, car je t'ai vu. Je t'ai vu pas plus tôt qu'hier faire de l'œil à la boulangère entre deux tartes et trois éclairs. Oui, c'est tout vu. Quand vient la nuit, pauvre de moi, tu la retrouves sur les toits pour lui clamer ton madrigal. Tu quittes le lit conjugal entre les courbes de ses niches. Tu lui phrases tes hémistiches, puis tu la pétris à le pain sur les briquets du four à pain. Ne dites pas que je suis jalouse. J'ai bien des raisons de croire en effet qu'il me trompe. Dans le tourbillon de mes nuits psychopompes, j'entrevois ces 10 000 épouses. Ne dites pas que je suis jalouse, puisque je vous jure qu'il me trompe. C'est qui celle-là? C'est qui celle-là? Ah oui, ah mais non mais ça ne change rien. Adieu, je claque mes valises pour me soustraire à ton emprise. Ne dis pas non, fier et salaud, car je t'ai vu. Oui, je t'ai vu sous ta vareuse faire un sourire à la serveuse entre deux brunes et deux gueuses. Oui, c'est tout vu. Quand vient la nuit et ses chambards, tu la rejoins derrière le bar, semblable à Clyde et Bonnie. Vous préparez vos infamies, entrelacées dans votre planque. Vous tramez de braquer la banque, puis tu me quitteras sans aval pour mieux vous aimer en cavale. Ne dites pas que je suis jalouse. J'ai bien des raisons de croire en effet qu'il me trompe. Dans le tourbillon de mes nuits psychopompes, j'entrevois ces 10 000 épouses. Ne dites pas que je suis jalouse, puisque je vous jure qu'il me trompe. Adieu, c'est mon dernier soupir, pas besoin de me retenir. Je m'en vais me tailler les veines, car je t'ai vu. Je t'ai vu, Dieu que c'est immonde, sous un porche avec cette blonde qui fait le tapin pudibonde au coin de la rue. Quand vient la nuit et ses vigies, tu te livres aux pires orgies avec ta gaupe fétichiste. Tu traînes les clubs échangistes. Tu es connu dans tout Paris pour tes débauches et tes gueuseries. Pour les condés, soyons honnêtes, tu officies comme proxénète. Tu te renies, tu te parjures, tu te vautres dans la luxure. Dans le milieu, soyons intègres, t'es le roi de la pègre. Tu vends du crack, de la morphine, tu organises des parties fines. Chaque nuit tu finis à tonnes avec tes putes au carton. Cette blonde, c'était ta sœur? Ah! Comment va-t-elle? Oui, je sais, tu m'avais dit qu'elle devait passer à la Bellevilloise, mais tu sais que des fois là-dedans, bon... Mais en plus... Mais c'est fou comme vous vous ressemblez! Les mêmes yeux, la même bouche. Quand je pense que je t'ai soupçonné. Enfin, ceci étant dit, ça ne veut rien dire. Ah oui? Qu'est-ce qui me prouve que c'est bien ta sœur? Oui, je l'ai vu avec ta mère, mais ta mère est peut-être dans le coup. Et ton père aussi, quand on connaît ta famille. Tu avais 10 minutes de retard hier soir, je suis sûre que t'étais avec la caissière. Nawel, respire. Je respire, hein. Tu inspires, tu expires et tu te détends. Et tu arrêtes d'hurler, s'il te plaît. Surtout que je te rappelle qu'il y a bébé qui dort dans les loges juste à côté. Et vu le peu d'heures qu'il dort dans une journée, ce serait dommage de les gâcher, non? Ah oui, c'est vrai, elle a raison. Bah oui, c'est bon. J'ai pas vu tout à l'heure s'il y avait des parents dans la salle.
Non, pardon, des jeunes parents. Non, mais les autres ont tout oublié et ils nous font culpabiliser en nous disant des trucs du style « Ah non, mais nous, à notre époque, c'était pas pareil, les enfants, ils dormaient. » Vous dites ça ou pas? Si, vous le dites. Non, c'est pour ça que je m'adresse aux jeunes parents. Alors, j'en vois par là-bas, là. Je suis sûre que vous avez entendu récemment cette phrase magnifique qu'on vous dit quand vous sortez de la maternité. Un bébé, ça dort 20 heures par jour. Ou pire encore, s'il ne dort pas, il ne pourra pas développer toutes ses capacités intellectuelles. Alors rien de mieux pour te faire flipper quand ton bébé à toi, il fait l'inverse. C'est-à-dire qu'il reste réveillé 20 heures par jour. Oui, bah t'inquiète, Nawel, c'est pas grave. Non, bah si, il est insomniaque. Toi, tu dis ça parce que t'as un bébé qui dort. C'est vrai. Ouais. Mais il deviendra contrebassiste dans un club de jazz. Ah bon? Ah oui. Et ça, c'est classe. Mesdames et messieurs. C'est vrai que c'est la classe. Dans ces cas-là, oui, je veux bien que mon fils... Quoique non. Je veux pas qu'il finisse drogué. Non, non. Mon fils, quand il sera grand, il sera écrivain. Oui. Mais alors pas n'importe quel écrivain. Écrivain comme Romain Gary, par exemple. Oh, Romain Gary, rien que ça. Oui, bah écoute, quitte à lui fantasmer un futur héroïque, autant y aller carrément. Et d'ailleurs, en parlant de Romain Gary, j'aimerais vous citer une petite phrase que j'adore, qui est dans son livre La vie devant soi. Je pense que tout le monde a lu La vie devant soi. Ceux qui n'ont pas lu La vie devant soi, vous allez dans une librairie à la fin de ce concert. Je m'en fiche si c'est fermé. Et donc, dans La vie devant soi, il a un jeune héros qui s'appelle Momo. Et Momo, il dit à un moment donné, « Quand je serai grand, j'écrirai moi aussi Les Misérables. Parce que c'est ce qu'on écrit toujours quand on a quelque chose à dire. » Et moi, j'ajoute que je chanterai Les Misérables. Parce que c'est ce qu'on chante toujours quand on a quelque chose à dire. On les croise parfois sur le bord du chemin, comme on ne croise plus que l'ombre d'un brouillard, que l'ombre d'un ailleurs échappé d'une main, qui rejoindrait vaincu l'aube du désespoir. Ils sont si fatigués qu'ils n'ont plus de visage, et que même leurs yeux épousent les soupirs. Et s'ils tendent leurs bras parfois vers le rivage, ce n'est que pour montrer l'astre d'un souvenir. Voyez comme il se cache aux abords de l'été. Ces passants que la vie a laissés de côté, qu'ont-ils fait de leurs cris, qu'ont-ils fait de leurs rêves? Les ont-ils enterrés là-bas sous un miroir? Les ont-ils égarés quelque part sur la grève, espérant que le vent les trouverait par hasard? Le temps les a pliés tout comme une valise qui n'aurait jamais pu se payer d'arc-en-ciel. Le temps les a rayés comme un disque se brise à ressasser toujours la même ritournelle. Voyez comme ils se perdent aux abords de l'été.
côté. On oublie quelquefois, tant leur cœur est éteint, qu'ils furent ces enfants qui couraient sur la plage et remplissaient d'azur cette glace sans teint que sont nos yeux ouverts au mille brigandage. On oublie qu'ils ont cru comme nous en l'amour, mais que parfois l'amour nous cède le passage. On oublie qu'à jouer son destin à rebours, on finit par corner toujours la même page. Voyez comme il se cache aux abords de l'été. Ces passants que la vie a laissés de côté. Nous qui voyons déjà glisser le sablier de nos jours sur le bord endeuillé des lagunes, nous qui sentons déjà doucement se lier contre nous les oiseaux de nos heures posthumes, puissions-nous un instant, le temps que se dénoue à nos pâles rubans de nos larmes enfouies, nous dire sans trembler qu'ils sont un peu de nous, ces êtres que la vie a doucement meurtris, et les laisser déjà lentement nous quitter. Ces passants que l'amour a laissés de côté. C'est une date un peu particulière ce soir parce que après 4 ans de tournée avec ces deux magnifiques personnes, c'est la dernière de ce spectacle. Voilà, donc on l'a faite avec vous. Je suis très émue du coup que ce soit ici à la Belle-Villoise. Et du coup, pour fêter ça, on a une invitée surprise qui va venir jouer avec nous. Je vous demande de faire un tonnerre d'applaudissements pour Beryl Bendiste. Dans le bar d'à côté, il y a 3 Espagnols qui refont chaque jour la bataille de l'Èbre.
dicte les assauts, compte les nécropoles, dessinant sur la carte un tumulte d'algèbre. Pablo, Antonio, José, qu'importe leur prénom, le fleuve de l'histoire les a tous emportés. Ne reste de leur vie que l'odeur de ces mots où le sang se confond au souffle de l'été. Dans le bar d'à côté, il y a 3 Espagnols qui refont chaque jour la bataille de l'Èbre. Ils parlent haut et fort, passent au vitriol le nom des maréchaux et franquistes célèbres. Que locura la guerra donde mueren los hombres, los poderosos miran, las mujeres lloran. Leurs yeux trop tôt vieillis sont peuplés de fantômes. Leurs mains de parchemin tremblent d'humilité. Bien que républicains, ils rêvent d'un royaume dont l'unique frontière serait la liberté. Travailler chaque jour pour un lit de misère, lutter, toujours lutter pour combattre la nuit. Ils vivront habillés de l'espoir éphémère de voir un beau matin s'affranchir leur pays. Dans le bar d'à côté, il y a 3 Espagnols qui refont chaque jour la bataille de l'Èbre. Et moi je les écoute et bois comme un alcool le nom de tous ces gens ressurgis des ténèbres. Que locura la guerra donde mueren los hombres, los poderosos miran, las mujeres lloran. Soudan, la terre est en exil. De quel membre, messieurs, faut-il être écourté? De quel côté du cœur faut-il être amputé pour choisir de sceller les portes de l'asile? Partout sur les chemins sonne le bruit des bottes. Partout à l'horizon gagne l'aveuglement. Partout dans les contrées, la poigne du despote resserre le garrot de nos discernements. Ces 3 hommes rompus, quel le cafetier. Je les vois s'éloigner de leur table funèbre. Et je songe en pleurant que c'est le monde entier qui refait chaque jour sa bataille de lèvres. Que locura la guerra donde mueren los hombres, los poderosos miran, las mujeres lloran. Que locura la guerra donde mueren los hombres.
Los poderosos miran, las mujeres lloran. David Landry, s'il vous plaît. De tout temps, des peuples ont dû s'exiler et quitter leur terre. Parmi eux, des enfants. Chanson pour oncle Larbi. Tu sais, il faut partir, les chevaux sont attelés. Même tante Assina a fermé ses valises. Dans la chambre, ton père cheville les volets et s'invente déjà une terre promise. Il n'est plus de fauteuil, il n'est plus de rouet. La cuisine est sans voix, les armoires sont vides. On n'attend plus que toi, rassemble tes jouets et sèche sur ta joue cette larme livide. Viens, mon enfant, faut pas rester ici. Dans la nuit qui se marbre, accroché à ton arbre, vois sur l'étang la lune s'éclaircit. Il est temps, c'est plus sage de faire tes bagages. Allez, ne pleure plus, descends de tes confins. Un bateau nous attend, plus grand que l'espérance. Tu verras l'océan, c'est si vaste à la fin que même les oiseaux en oublient leur enfance. Là-bas, tu te feras des amis en cortège, même qu'ils t'offriront des bonbons et des billes. Et quand viendra l'hiver, tu toucheras la neige. Pareil que c'est plus blanc qu'une glace vanille. Viens, mon enfant, faut pas rester ici. Dans la nuit qui se marbre, accroché à ton arbre, vois sur l'étang la lune s'éclaircit. Il est temps, c'est plus sage de faire tes bagages. Tu reviendras, promis, la revoir ta maison. Même que t'auras fait 100 fois le tour du monde, elle aura vaincu la danse des saisons et sera plus jolie qu'une île vagabonde. Tu seras chevalier, corsaire ou chercheur d'or, montreur d'ours acrobate ou pêcheur sidéral, et revenant les mains débordant de trésors, tu la recouvriras de guirlandes et d'étoiles. Accroché à ton arbre, sur l'étang, la lune s'éclaircit.
temps c'est plus sage de faire tes bagages. Voilà la cloche sonne, c'est l'heure du départ. Je t'en prie mon enfant, viens, donne-moi la main. Même les chevaliers un matin se séparent et prennent courageux le caillou des chemins. C'est ça mon tout petit, emporte cette branche. Elle sent le désert, la montagne et la mine. Et quand sous d'autres cieux tes nuits seront blanches, tu la respireras pour mieux t'endormir. Pourquoi les Africains sont des immigrés? Pourquoi les Arabes sont des immigrés? Pourquoi les Asiatiques sont des immigrés et les Occidentaux, eux, par contre, sont des expats? Ah oui, ça c'est vrai, qui a défini ces termes? Eh bien, je crois que ce sont les Occidentaux. Oui, bah, mais moi je suis désolée, mais mon cousin Jean-Kévin, Oui. hein, et ben avant de s'expatrier à Bali, le mec a fait HEC quand même. Ton cousin Jean-Kévin? Ouais. Mais quand il était petit, il voulait devenir chanteur dans un musical. Oui, je sais pas. Et là, les temps changent, et ben, il suffit plus de traverser la rue pour trouver du travail, madame. Ah bon? Il faut faire des études sérieuses et il faut être pragmatique. C'est dommage, il avait du talent. Oui. Bah, Bon, attends, regarde, j'ai une chanson pour ton cousin Jean-Kévin. Et pour toute cette jeunesse dont les rêves d'enfance se sont achevés aux portes d'HEC, j'aimerais leur dédier ce petit tango acidulé. T'aurais pu être Caruso, parler la langue des oiseaux, faire des pointes, des ciseaux, dans un ballet de l'Illinois. Être diseuse d'aventure, entrer dans la littérature, dresser follement ta voilure dans des mers peuplées de Chinois. T'aurais pu jouer les acrobates dans un vieux cirque des Carpates, dresser des fauves et des guenons, faire l'ange ou l'homme canon, monter un bordel ambulant entre Dunkerque et Magellan, traverser le monde en gondole, être chanteur de music-hall. T'aurais pu être roi de Perse, traduire un peu du Saint John Perse, mais t'as préféré à l'inverse faire des études de commerce. Bien sûr, en cette époque pécuniaire, il faut bien entrer dans l'ornière pour presser la planche à sous-sous. Bien sûr, en ces jours sombres au demeurant, pour que s'en batte le tyran, il faut bien entrer dans le rang. T'aurais pu être montreur d'ours, spéléologue à bout de course, rejoindre des coupeurs de bourse dans les bas-fonds du califat, attendre que cesse la crue, monter des baleines accrues sur le Bosphore qui l'eût cru, chanter d'infâmes milongas. T'aurais pu jouer les fakirs dans un bousin rue d'Aboukir, puis lasser de tout ce chambard, faire le pitre à Zanzibar, mettre le trône sur la paille, devenir clown ou samouraï, femme à barbe ou même zoulou, danser la nuit avec des loups, faire l'objet de controverses, prendre des chemins de traverse, mais t'as préféré à l'inverse faire des études de commerce. Bien sûr, en cette époque pécuniaire, il faut bien entrer dans l'ornière pour graisser la planche à sous-sous. Bien sûr, en ces jours sombres au demeurant, pour que grossisse l'entreprise, il faut bien rester sous emprise. Toi qui clopines à quatre pattes, avec ton complet, ta cravate, le cœur plus gris que les trois pièces, qu'opprime ton attaché-caisse, qui confondu dans tes dépenses, en a oublié ton enfance, quand la douceur d'une caresse valait bien mieux que ton business. Sache qu'entrave et rébellion, révolte ou collaboration, inféodé ou partisan, tu as déjà choisi ton camp, que de Singapour à London, des îles Caïmans à Boston, ils sont comme toi
joie des milliers dans leurs bureaux climatisés, qui passent leur vie, c'est obscène, à marchander la vie humaine, prenant ce bas monde à l'inverse pour une étude de commerce. C'est le privilège d'avoir les billets. C'est la première fois que je les lance dans la salle. D'habitude, je les lance au-dessus de moi. Et comme c'est la dernière... Cadeau! Et en plus, ils sont vrais. C'est la recette de ce soir. D'ailleurs, Nawel, si j'ai bien tout suivi à ton histoire, oui. Et ben toi, ton fils, t'as pas l'intention de l'inscrire à HEC, du coup. Non, mais attends, je te rappelle quand même que mon fils, pour entrer à HEC, il faudrait d'abord qu'il commence par devenir très intelligent. Et pour devenir très intelligent, il faudrait d'abord qu'il commence par... J'avais bien suivi. T'as entendu? Attendez, il commence à se réveiller. On va faire un truc, c'est qu'en fait on va joindre l'utile à l'agréable. C'est-à-dire que moi je vais travailler et en même temps je vais m'occuper de mon enfant, chose que font à peu près toutes les femmes du monde. C'est-à-dire travailler en s'occupant de leur enfant. Et alors moi je vais le faire en direct avec vous. Et je vous propose un petit moment de douceur. Comme ça je tente de le rendormir. Et vous, je vous donne un peu de douceur. Ça vous va? Est-ce que tu as envie de douceur? Bof, ok. Toi tu as un enfant qui a dormi, c'est pour ça. Toujours à minuit, je le balance dans un puits ou bien dans le canal. Je pourrais même dès demain l'abandonner sur des chemins ou bien le vendre à des Roumains au détour d'une impasse. À moins que par compassion, évoquant mes médications et mes soucis d'intégration, je ne l'offre à la tasse. Dites-moi quel idiot, quelle tête perfide, quel malin infatué, bref quel anthropoïde a osé inventer ce concept immortel que l'on appelle l'instinct maternel. Et dodo, mon petit, l'heure est venue de fermer tes paupières. Fais dodo. Il ne dort toujours pas, je glisse de vie à trépas et me prépare de ce pas à faire la sentinelle. Au fond je pourrais l'empailler, l'étouffer sous un oreiller ou tout simplement le jeter du haut de la margelle. À moins que net et sans abache je me refasse le visage et parte à jamais en voyage du côté de Palmyre. Je traverserai le Tyrol, serai poursuivi par Interpol ou finirai sous camisole, mais je pourrais dormir. Dites-moi quel idiot, quelle tête perfide, quel mal infatué, bref quel anthropoïde a osé inventer ce concept immortel que l'on appelle l'instinct maternel.
qu'il réclame le sein. Je n'en puis plus, le traversin m'appelle triomphal. L'ampleur de ma fatigue est telle que même invoquant l'éternel ne sortirait de mes mamelles que de l'eau minérale. À moins en toute réflexion que dans un élan d'affection je n'ingurgite du poison, honorable conseil. Je périrai, la belle affaire, mais dans le ventre des enfers, là je pourrai enfin me faire une nuit de sommeil. Oh. Dites-moi quel idiot, oh. Quel malin fatueux, ma violente employée a osé inventer. Elle en a parlé ce matin. Dites-moi quel idiot, quelle tête de perfide, quel mal infatué, bref quel anthropoïde a osé inventer ce concept immortel que l'on appelle l'instinct maternel. Merci beaucoup. Merci pour mon bébé. 20 ans de thérapie. Il a un peu le temps de revenir. Eh bien, écoutez, merci beaucoup. La touche. Alors vraiment, ce soir, je ne sais pas parler. D'habitude non plus. La soirée touche à sa fin, voilà, c'est dans cet ordre les mots. La soirée touche à sa fin. Et du coup, comme je viens de vous chanter ma chanson la plus autobiographique, je vous propose de continuer dans ce registre-là, si ça vous va. Et comme je vous ai présenté mon bébé, je peux vous présenter son papa. Vous voulez ? Ouais ? Très bien. Bébert, la brute, chanson féministe. La casquette en biais, du plomb sur l'œillet, main sur les billets, c'est Bébert la brute. La gourmette en or, le flingue à tribord, sous le juste au corps, au cas où s'ajoute la petite moustache, le rouquin qui tâche, un seul mot qui fâche, et plat qu'il te bute. C'est mon amour, mon chéri, mon ciel, mon paradis, mon coup de béguin, mon trésor. C'est un poète, un dandy, un cœur introverti, un tendre qui s'ignore, qui traîne partout son grain de filou dans les mauvais coups. C'est Bébert la brute qui se met dans le naseau 12 grammes de coco, puis l'œil en biseau, des ingazimutes, qui joue au poker avec les dockers avant d'aller faire la tournée des putes. C'est mon amour, mon chéri, mon ciel, mon paradis, mon coup de béguin, mon trésor. C'est un poète, un dandy, un cœur introverti, un tendre qui s'ignore. Pour preuve, un jour, Bébert m'a écrit un poème qui disait: ce soir, qu'on jouera le diadème, fais passer le message à des télépendeurs. Pour vous dire comme il a sa pudeur. T'as vendu la treille, mais t'as pas l'oseille. Bébert il s'en paye, une balle dans la nuque. T'as voulu lui faire un tour à l'envers. L'aime pas ça Bébert, une balle dans la nuque. T'as tout balancé, on va choconder. Tu voulais frimer, tu finis eunuque. C'est mon amour, mon chéri, mon ciel, mon paradis, mon coup de béguin, mon caprice. C'est pas qu'il est endurci, mais c'est comme ça, Bibi, il aime pas l'injustice.
par hasard, 2 minutes de retard, je me prends sur le tard, une perdue percute. Quand il me besogne, sur le lit gigogne, c'est pas la chacogne, plutôt la culbute. C'est mon amour, mon chéri, mon ciel, mon paradis, mon coup de béguin éternel. Il me rosse un peu, j'avoue, mais s'il me fout des coups, c'est qu'il est fusionnel. Un jour, Bébert m'offrit des chrysanthèmes, déposé sur la tombe, Alfredo dit la crème. On l'enterre aujourd'hui, ce sera par des flics. Pour vous dire comme il est romantique. Qui s'est pris contrit, 20 ans à Fleury, pour meurtre en série. C'est Bébert la brute, dans la prison, et Fred Madon, et se fait du pognon depuis sa cajute. Quand je vais le voir, le soir au parloir, il est peu bavard, même s'il est en rute. C'est mon amour, mon chéri, mon ciel, mon paradis, mon coup de béguin, mon ivresse. On le dit un peu bravache, moi je vous dis qu'il cache un monstre de tendresse. Pour preuve, hier, Bébert m'a demandé en mariage. Quand le curé m'a-t-il dit, dégueulera son verre piège, je m'échapperai par la fenêtre. Et je filerai pour toujours. Pour vous dire comme il croit à l'amour. Laissez-moi vous présenter ce soir mes délicieuses commis de cuisine. Alors, à la contrebasse et à la tarte au pastis, c'est Hélène Avis. Au piano, à l'accordéon et à la crème brûlée, c'est Nolwenn Tané. À la voix et au soufflet de nitroglycérine, du bruit pour Nawel Dombrowski. Merci beaucoup. Un immense merci à Janowski qui est l'auteur des textes de ces chansons que vous avez entendues ce soir. Merci aussi à l'Affiche Verte, à Patrice, à tous les membres de l'association. Merci pour ce travail fabuleux. Je peux vous dire qu'on en a fait des salles de spectacle, mais j'ai rarement vu des organisateurs se donner autant pour remplir une salle. Donc vraiment bravo. Paris, c'est pas facile. Merci à la belle Villoise qui nous a accueillis ce soir. Merci à Maxence à la technique. Merci à Arsène au son et aux lumières. Merci au bar. Merci à toutes les personnes qui travaillent ici. Et surtout, merci à vous. Merci d'avoir réchauffé nos cœurs avec vos applaudissements crépitants. Vos applaudissements portent la solitude des oiseaux de passage. Ils traversent un instant mes paupières d'azur et se perdent en mirage. Qui sait s'ils reviendront au tout prochain été ou dans 1000 printemps? Quoi de plus incertain que le souffle lointain
d'un applaudissement. Vos applaudissements sont des copeaux d'amour qu'on se donne en partage, des feuilles de tendresse que le vent allégresse au-dessus des nuages. Ils viendront s'accrocher sur des larmes de joie ou le cœur d'un enfant. Quoi de plus bourlingueur que les valves du cœur d'un applaudissement. Il remonte au hasard des chemins du tréfonds de l'enfance. Il se fraye à la force des mains une île d'espérance. Puis soudain, comme un vase se brise en un bruit de persienne. Ils éclatent en ivresse promise au devant de la scène. Vos applaudissements disent la solitude des êtres sans bagage, la colère contenue du bel adolescent qui veut quitter sa cage, la douceur d'un baiser, la chaleur d'une main qui dans l'ombre se tend. Quoi de plus voyageur que les folles ardeurs d'un applaudissement. Il remonte au hasard des chemins du tréfonds de l'enfance. Il se fraye à la force des mains une île d'espérance. Puis soudain, comme un vase se brise en un bruit de persienne. Ils éclatent en ivresse promise au-dessus de la scène. Quand je serai si vieille que le livre des jours aura joint ses fermoirs, que la barque du temps se sera engouffrée au fond de ma mémoire.